Tini. Belai belai hambai joto Agartala Press Club ni Kokborok Press Media mohol no. Tini je ang press conference khainani phaimani, obo wngkha kaisa bisoi no twiwi, a bisoi wngkha chini Monadon Tripura ni bisoi no twiwi. Takhuk Monadon Tripura no hoito oneke bini je gotona ni sombonde sai mano, oneke siya phano tongwi mano. Tabuk abono ang describe khainani thango. Tei aboni loge loge rajyoni manoniyo Mukhyamantri Doctor Manik Sahani dristi akorshon khaiwi bono khulumwi boni thani kobokjao je bo rajyoni ekjon manoniyo Mukhyamantri, rajyoni sorbe sorba head of the department wngwi bo jat pat, gwnang bigra, dhormo, rajnitik dol ni somosto bedabed no pogwi Monadon Tripura ni bagwi niyai khainai. Ar bo jodi niyai khailiya hwnkha khe bini niyai ni bagwi 16 lokho Tiprasa tei pura Tripura ni genuine Bharatiyo ni thani ang protek nogo nogo thangwi nai oboni niyai bichar sanani bagwi no tini ang press conference khai. Hwnkhe gotona khe hai Rajnagar RD block, Dokhin Tripura jela ni Batisa Colony Gram Panchayat ni Monadon Tripura khub kosto khaiwi khoroksa jumia poribar, jemon chini Reboti sir MP tongphro jumia jumia hin sama hai bo khoroksa jumia poribar nino soi soi genuine bigra Reboti sir hai mane chakri khai omo hai ya. Bo khe soi soi kwrwi kwrwi bigra. O bigra family buini oro din mojuri thangwi, samung tangwi, labour khatogwi onek ai uparjon khaimani pore bini nijeni traditionally je jagao bini dadu, bini daduni swkang, bini bongso poromporai je jagao borok chas khai phaio, huk khai phaio, o jagao no bo tini kalkrome jug onusare o jagao bo 350 rubber buphang kaikha. Oro bebak no forest ni jaga ya. Boroni jaga baksa forest bumung khaimya ko, baksa hwnkhe forest o boroni je patta o bumung kakha. Hwnkhe o jaga o tamo khaikha, without notice, kuno notice sara, kuno kichu sorkarni torof theke bono janok yawino, sotorko barta riyawino, hothat sa khlainai, achomsa khlainai, amo bo forest department ya, karon forest department ni jaga hwnkhe forest department se o jaga hostokhep khaikamung, forest department hostokhep khaiya, agriculture department se hostokhep khainai, bini 350 khan kosto khainai bo rubber kaimani prai 5 bosor wngkha torbaikha. Bini wngya phano o jaga kompokkhe 20 theke 25 lokho taka rang khorcho thangkha o rubber no kaimani, tor rwmani, lok rwmani. Kwrwi borok twtwi. Omono bini ekmatro sombol tongmani, bini family cholna bagwi, bobishyot cholna bagwi. Omono without notice, beaini babe, onnai babe, o rubber no agriculture department twi tan phai rwkha. Tini boni mokolo muktwi kwlaijak. Bini kuno bahai khe bobishyot ondokar wngjak. Bini kuno lama kwrwi kha, surha kwrwi kha. Omo wngkha Tripura ni 16 lokho Tiprasa ni bisingo khoroksa Tiprasa ni bortoman poristiti. Ar bo hai khlainai teibo kwbangma Tiprasa ni ekoi obostha. Oro ang just koyekta udahoron sanai, Kasari arebo Birchandra Reang ni omo hai kheno 500 khan buphang tan phaijakha, Phirot Reang ni omo hai kheno 150 khan buphang tan phaijakha, omo hai kheno Porajoy Reang ni 225 khan buphang tan phaijakha. Omoni bare bo Potisori Drop Gate elaka o bo koyekjon Garo family ni, koyekjon Nuatia family ni rubber tan phaijakha, teibo kwbangma bo hai ghotona tongo. O jaga ani kok khe hai si. Tini o jaga o ani kok khe hai si. Kaisa jinis ang norokno jotto rajyobasi rok kisa naibai jadi, jotto rajyoni Tiprasa rok naijabai di. Omo wngkha Government of India, nombor wngkha 11/9/98 FCPR. Oro soi tongo. Soi saboni BK Singh ni. Oro tola soi saboni CD Singh, Sri Assistant Inspector General of Forest. Oro Ministry of Tribal Affairs, Ministry of Principal Home Minister, Prime Minister, jotoni thani chithi tongo, office memorandum copy. Pragya, tamo? Poraya Paryabaran Bhavan, CGU Complex, Lodi Road, New Delhi, 110510. Office of Memorandum, implementation of the Scheduled Tribes and other traditional forest dwellers, Recognition of Forest Rights Act 2006, clarification to the PCCF Tripura, Agartala regarding raising of non-forestry crops on patta land allotted under FRA 2006. Hingke oro tei details tongo. O jaga poriskar sajak tongo je o notification o oro tamo swijak traditional forest dwellers, mane traditionally bongso poromporai no oro ni bo tongwi chawi phainai rok. O 100, 150 bosor, 200 bosor. Tiprasa to Noni Gopal Debnath phano sai mangla Tripura rajyo o 100 bosor se wngkha hwnwi nai. Noni Gopal Debnath phano mane o 500 bosor le Tiprasa rok wngkha hinwi. Barmani phai hinwi bo bengai phano 150 bosor, 500 bosor swkang phai hinwi bo ma gosenai. Kintu 100, 150 bosor swkang ni khe chuk oro. Hajar hajar bosor swkang ni simi oro Jumia poribar. Je Scheduled Tribes o khopjaknai. Scheduled Tribes plus Jumia poribar hingka hingke o jaga o borokno Forest Right Act ni under o borokno patta rwi mano. Patta riya jaga o bo phol chas rok, buphang waphang rok kai mano samayik kal ni bagwi. Bono haino bini uchched khai maya. Kintu o ain no Tiprasa no siriya karwi no, o ain ni bohirbhuto thangwi no beaini babe Bharat sorkar ni ain no maniya khai no, Bharat ni notification no maniya khai no, bini rubber 350 khan buphang tanwi rwkha, 25 lokho taka ni bini khoti khaikha, omo hai khe onek Tiprasa ni khoti khainai, siya bigra, kwrwi bigra Tiprasa ni rubber tan phainai, ha jaga jomi segwi tongo. Othocho opor dige ano tak saka khe communal hinnai. Manoniya mukhyamantri ni dristi akorson khaima sao. Ar oro to iko borni jaga bumung se tongo. Jaga bumung gana oro tei kisa borok bara kai khamsa. Omo borok Monadon Tripura ni patta ni kagoj. Hingke boni patta ni kagoj tongo, bo Indian tei Jumia poribar, Scheduled Tribes bo jotono bisas khaio. Kintu opor dige tamo wngkha, prosason bahai khaini Tiprasa rok bai Jumia poribar ST rok bai onnai khai tongnai dei se. Ang baidho sorkarni sorik dolni khoroksa borok wngwi bo ang baidho tini sorkarni somalochona khainani. Ang ma ma sanai se jesphano action wng tongthani o borok. Kintu ang baidho somalochona khainani. Naidi o jaga o. Omo khe Tiprasa rok bai bebohar khaimani do. Communal ni kok ya, bastob samani se. Gobindo Debnath, Nihar Nagar Gram Panchayat, Rajnagar RD Block. Gobindo Debnath, boni Bharatiyo kagoj potro tongo, buphuru simi kagoj potro swnam abo ang sinani thangya ba sana bo thangya, kintu bo Bharatiyo kagoj potro tongo ontoto. Bo 600 khan buphang rubber Trishna Reserve Forest o kaikha. Boni bo 5 bosor hai nungkha. Thik na Forest Department, na Agriculture Department, na Rajya Sarkar. Gobindo Debnath hingka hingke Forest Right Act o bo oro kainani kuno odhikar se kwrwi. Na bo Jumia poribar ni borok, na bo traditional forest dweller, na bo khoroksa Scheduled Tribes. Kintu bo, orni bo, bini bumungwi jaga bo kwrwi, Reserve Forest o bo 600 ni upor buphang kaikha. Gobindo Debnath simi ya, tei kwbangma Debnath, kwbangma Saha Chattopadhyay tongo. Kintu bono hwnkha khe tan phailiya. Bini khe nejjo bini odhikar tong phano, bo khoroksa Tiprasa o hani bwsa bhumi putro phano, bo oro kainani odhikar tong phano bini nokhe belai no tan phaikha, je odhikar se kwrwi bini nokhe tan phaiya Gobindo Debnath ni. Rajya Sarkar kuno department bo nokhe tan phaiya, kairi tong hai se bo nokhe palai tong. Omo bubutwi odbhut ekta sarkar, odbhut ekta prosason, wanama singsa. Teibo wanama singsa. Bo khe to Indian citizenship to tongkho. Omorok khe Bharatiyo kagoj potro se kwrwi kho, Bangladesh ni phaimani hinwi khud aroni wanjwi rok se saharo. Jara Bharatiyo kagoj potro gwnang rok chajak ya wngwi. Borok Nihar Nagar Gram Panchayat ni Topon Das, bo Trishna Reserve Forest no beaini babe tongwi tongo. Beaini to beaini, Bharatiyo kagoj se kwrwi, Bangladesh ni phaimani se. Semol Das Bangladesh ni phaikha, beaini babe jaga dokhol khaibo tongkha, kuno kagoj potro kwrwi. 600 khan, bwswk khan rubber kaikha, 600 khan rubber bo kaikha Semol Das, Trishna Reserve Forest o. Bharatiyo, suda singya Bangladeshi rubber kai tongkha, bono kuno action kwrwi. Boni bagwi hingkha khe tamo sasinai, Mahabharat ni Dhritarashtra hai mokol mukumui tongkha bortoman prosason tei chini Manik Saha mukhyamantri. Tushar Das, Dakshin Rajnagar PR bari. Tamo kuno Indian documents kwrwi boni bo. Boni bade Anil Das, 6 mas wngkho, boni bo kuno kwrwi. Borok orono phol chas khainai, oro jaga se borok buphang waphang kainai, oro jaga se nok tang tongkha. Kuno prosason activities kwrwi. Je genuine Bharatiya, je Jumia poribar ST, boni bipokho hingkhe prosason action ekdom turjor action khaio. Soi soi Bangladesh ni birudde hingkhe kuno action se kwrwi, je muchung twi khai tongmano. Hingkhe teibo mwnwi kothok kok. Sunil Das bai Nitai Das, Radhanagar, South Radhanagar Gram Panchayat o tabuk bortomano borok tongwi tongo. Borokni kuno Bharatiya kagoj potro kwrwi. Borok 6-7 mas wngkho o area o phaimani Bangladesh ni. O Bangladesh o gondogol wngwi phaimani idani no. 6-7 mas wngkho Sheikh Hasina kharphuru simi phaimani. O borokno se Rajya Sarkarni Forest Department bini rubber, ar bini rubber, sorry, Agriculture Department bini rubber tan phaina phuru thangwi labour nawi ni tan phai odbhut. Rajya Sarkarni prosason Bangladeshi labour nawi nai, kagoj potro document kwrwi Bangladesh ni phaidorok no se labour nawi nai, khoroksa Bharatiya Jumia poribar ST boni rubber bagano tan phai risiwo. Uanama singsa belai odbhut, omo rajyoni, rajyobasi sinani nango, Tripura rajyoni joto Tiprasarok sinani nango. Omo hai poribeso o sorkar Tiprasarokno Lok Sabha nirbachon ni swkang astha rwkha, chwng bai alliance wngkha hwnkhe norokno Tiprasa accord khainai, somosya somadhan khai rwnai hinwi. Tabuk khe kuno namgondo kwrwi. Yok yangwi nai Agartala ni Delhi himwi ma thangkha. Agartala ni Delhi himwi thangma pore bo kuno heldol kwrwi. Ultang Agartala ni Delhi himwi thangnani sorkar pokhe tongnai rajnitik dalal rok sudu bengaina simi se chuk sio. Kintu tangwi omo implement wngya, tangwi Tiprasa rok tini omo hai khe thwngjak tong. Omoni birudde man gwnang Jiten Chaudhary na monadon ni bagwi kok sai tongo, Tiprasa ni bagwi kok sai tongo. Na borom gwnang Rampada Jamatia, Bikash Debbarma, Monadon Tripura hai Tiprasa rok rubber tan phaijakmani bagwi tei Tiprasa accord tangwi wngya hinwi kok sao. Kebo kok sanai kwrwi kha Tiprasa ni bagwi. Kebo bachanai kwrwi kha, sudu chair ni bagwi nai rajnitik bahai khe thwnglaini walai rini simi swnglai tongsu. Othocho sei borom gwnang Rampada Jamatia song Jonojati Morcha ni netritwe tini ek somoyo tam saka State Council rwnai, 125 amendment rwnai, boro boro kok 2014 ni simi, 2018 khomotai phaikha, 19 o Lok Sabha rohorkha, 23 o teisa rohorkha, 24 o nono somorthon rwkha. Tabuk hwnkha khe Tiprasa rok bai, Tiprasa accord to durni kok, Tiprasa ni jaga segini Tiprasa ni rubber tan phai. Tiprasa ni rubber tan phaijakna bagwi da chwng sorkar ma tongsinai? Tiprasa ni jaga sekna bagwi da chwng sorkar ma tongsinai? O kokno ang manoniyo mukhyamantri tei manoniyo Home Minister tei Pradhan Mantri ni ang dristi akorson khaina bagwi tini press conference tei press club o tini ma phaio. Tei ang rajyobasi tei Tiprasa ni thani o swngmung ma swngnai, chwng ki rajyo sorkar no somorthon khaimani tei rajyo sorkar o chwng je daily daily joining program khailaimani ke nijeni rubber bagan, nijeni jaga jomi sekjak thung, nijeni bwsajwk romphrejakthung hinwi de chwng tini sorkar o somorthon khaima tonglai sinai? Sudu matro election o 500 taka tei chuwak botol sa mana bagwi. Omo rajyo sorkar ni omo hai monobhab, omono rajyobasi sinani nango. Tei rajyo sorkar ni thani ang mono abedon, tei manoniyo mukhyamantri ni thani mono abedon, ei Monadon Tripura simi omo hai kwbangma Tiprasa tini omo hai khe thwngjagwi tongo. Chini odhikar bo maya, chini odhikar bo ta sekjagwi tongmani jodi choliwi no thangkha khe, tini ang David Murasing guarantee ri kaisa kok sao, ang montri, MLA, minister ya, kebono thangwi ang wak masa, pun masa, tok masa rwi maya, amo bastob. Kintu ang Agartala ni simi Delhi himwi thangnai, proyojon kwlai kha khe Churaibari thangwi kasonai, je kuno poristiti no mokabela khainani bagwi Tiprasa ni sarthe ang ready tongo. Chini Tiprasa no jodi oro Debbarma hinwi bengai jodi khoroksa police no saka khe saichung phano achuknai. Kobor hinwi kuai hinwi ang je kuno poristiti no mokabela khainani ready tongo. Tini bo ang mono sao, Monadon Tripura ni jodi nyai jodi mukhyamantri khaiya hwnkhe compensation sankha, abono porjonto riya, DM o thangwi YTF rok rikha, kintu ek mas wngkha tak porjonto kuno heldul kwrwi. Deputation rwkha, pai thangkha, pok thangkha hinwi uansuk tongo, kintu David Murasing kuno din pokla. O chini police no, traffic police no Debbarma hinwi mung hamya hinwi phuru bo ang pokya, sapta kaisa pore phano aswk kha. Tiprasa Accord no implement khaiya no bo ang pokya, abono bo ang turjor birod khainai, tei aboni bagwi ja nangmani ang bwskango khainai. Maharaja ni sudu kisa permission ang naising tongo, okra no kisa naima tongo. Tei Monadon Tripura ni bagwi bo ang chirigwi obossoi kok sanai. Ar Maharaja bai salai no omo ang o je act rok, ain rok bini thani nang WhatsApp o naharo, bo bai kok salai discussion khaina tini press conference o phaio. Tei tini ang mono sanani muchungo Monadon Tripura ni somosya somadhan wngya hwnkhe, nini bini niyai khaijak ya hwnkhe, nini police no hamya sawi nai bono niyai rwma hai, bono bo niyai rwnani bagwi ang chaitoknai. Bono niyai rwna bagwi, Tiprasa no niyai rwna bagwi, tei Tiprasa Accord no bastobayan khaiyasak jora twi khorang tisana bagwi, protek Tiprasa ni nogo, protek Tiprasa kami o obossoi ang protek para o thangwi swngnai, lukurok bai kok salainai je tei tamo chwng khlaina nangkho, tamni bagwi chwng tini sorkaro somorthon khainai, o party rokno khainai, o neta rokno chwng asawi nai, tini rubber tan phaijak nangkha, tini ha sekjak nangkha, tini romphrekjagwi bo bichar mayangna nangkha, tini ai chini fireman Biswajit Debbarma bwtharjakno tak phano bichar khaijak yang tongkha. Khoroksa MLA no khoroksa sadharon atongbaди tini bono 25,000 hingke bwthar khibnai hinwi press, nini Facebook o swi ba aboni kuno niyai bichar sonman mayang tongkha. Abo ang lukurokni thani kami kami swngwi nai. O je prosason, o je sorkar chalok tongmani omo hai jodi chalok hangke langta khai yakarwi rinai si, omo ang guarantee rwai si David Murasing ni si. Omoni bagwi nang tini o press conference o phaimani tei jonogonni thani mono appeal khainai, Monadon Tripura hai khe hajar hajar Tiprasa je thwngjak tongmani abo tei ta thwngjak thung. Monadon Tripura no twini ang tak sara Tripura o bini niyai ni bagwi gurinai, ar tei kaisa ang korojore jotto Tiprasa ni thani abedon khaio. Sorkar to chubaliya Monadon Tripura no. Ang naising kaisa 2-3 mas sorkar chubaliya, compensation sani bo sanliya, bini kom se kom 25 lokho taka loss thangkha. Ang kwrwi, hai phano ang bono 20,000 taka ang nijeni pokkhe bono rwkha. Ang mo samani kok hwnkhe hai se ang 20,000 taka rwkha, bad baki jara Tiprasa no labar Tiprasa hamjaknai Tiprasa rok bo bini account tei bini, nini account tongo na, bini account tei bini QR code no ang omo khainai. Sorkar no phunugwi manai je chwng Tiprasa. Sorkar jodi chubaya hwnkhe, sorkar jodi Monadon Tripura hai borokni gana bachaya hwnkhe, Monadon Tripura haino chwng pura Tiprasa jono 10 taka khe chubai phano bono chwng bini 25 lakh taka khoti puron no chwng bono khoti puron khainai. Aro mani turjor ang para para o jotokhon porjonto bono sorkar bichar niyai riya sak jora twi protek para o ang guriwi nai, Monadon Tripura no twi guriwi nai, jottoni thani ang appeal khainai. O je dol sorkar chalok tongnai dol no je onnai khai tongnai Monadon Tripura hai Tiprasa bai onnai khainai no, Tiprasa no thokai tongnai rok no paharo kariya tei langta khai ang yakarwi nai jodi borok jodi omono bujiya hwnkhe, jodi omono uansukya hwnkhe. Omo kok sana bagwi nang tini press conference tei o press club o tini mili tong phaio. Ar tei obono ang tini sudu Kokborok media ya Bangla bai bo taising phano saka jotto rajyobasi buji thung, uansuk thung tei mananiya mukhyamantri bo omono seriously nathung. Seriously nahaya hwnkhe kintu o Takarjala Golaghati thangwi nai acting khainai 50 khan, 60 khan no 5000, 6000 hin sama bai chukla, pura langta khe yakarwi rinai se. Je 100, 150 khan, ang David Murasing kobor waijai jodi para para nongkhor kha hwnkhe, tei 50 jon, 100 jona para para tongma phano abo phano tongla khai se. Omo husiari rwi kwlang khai se. Hambai. Sir, ni